Aquí tienes un trabajo para que tú lo escuches. Y ahí tienes música mía. Eso se llama el reino del yagé. El yagé es la ayahuasca, la planta sagrada de los Andes, el vuelo interior del espíritu, del alma. Pido permiso al gran dador de vida, al gran chamán ancestral, el gran espíritu tutelar, el Dios del universo, a la esencia invisible que mueve los hilos del mundo para abrir esta ceremonia de música bajo la llave maestra de la ayahuasca, planta mágica de poder, conectada con los elementales de la tierra, del agua, del fuego y del aire, con el corazón de la raza de los hombres en un mágico equilibrio, reconociéndonos como hijos de la Pachamama, fecundados por el Padre Sol, hombres de arcilla, de maíz, caminantes de las estrellas, con el lenguaje de las aves, renaciendo a la vida, buscando la luz. Dejo así abierto este espacio para esta ceremonia de conexión con el espíritu de la música. Vamos a los tabacos están frente tuyo. Pero frente. Oh, claro. ¿Este es de donde es Gerardo? No, este es de aquí, nativo de aquí. ¿De cuál es que estás usando tú? De este. ¿Y cuál es el fuerte que tú que tienes? El de arriba. Ah, de arriba, ya. Mi nombre es Mauricio Vicencio. Yo vengo del norte de Chile, hijo de Luis Alquinta y Maximino Vicencio. Nací en el año 1958 en la tercera región en Chile, una ciudad que se llama Vallenar. Un pueblo muy pequeño donde se dan unas verduras y unos frutos muy ricos, mucha uva, se saca buen pisco, buen vino, camarones de río, membrillos, peras. Me crió mi abuelo y mi abuelo me mostró todo ese mundo de las cosas de allá de mi región. Estuve en Chile hasta 1978, que fue el año que salimos de Chile con un grupo musical que en ese momento yo estaba participando y dirigía, que se llama el grupo Altiplano. Este es un personaje que nosotros hemos trabajado mucho en Europa con este señor. Ahí está mi grupo, ¿ves? Coro. Salimos en ese año a Ecuador contratados a hacer música. A los años que nos quedamos residiendo ya aquí en Ecuador, tuvimos la suerte de viajar a otros países y conocer otras cosas, y así ha sido la vida, generosa conmigo en realidad. Me ha ido enseñando cosas a través de la música, a través de las plantas de poder. Me ha dado frutos, me ha dado hijos. Tengo 5 hijos, 3 hijas y 2 hijos. 2 hijas pequeñitas que son mi adoración en este momento, y 3 hijos grandes ya porque están en un camino mucho más avanzado, buscando también su perfección en la música, en la medicina, en la vida. Tengo 7 nietos ya. ¿Cómo te llamas? Pablo, ¿Quién eres? soy el hijo de Mauricio. ¿Cómo se llama el estudio? La clave del Apu significa la clave del espíritu. Eso te enseña los 3 planos cosmogónicos,
que utiliza un músico, un mago de la música. Ese es el mundo superior que estaba manejado por el águila. ¿Sí? El mundo del jaguar, que es nuestro mundo, que son los ojos, ¿verdad? Y el mundo subterráneo que está manejado por la serpiente que nace de ahí, ves que gira. Las guairas, la parte arqueológica, las plantas, los animales, los símbolos ancestrales. Se hacen cosas no tan comunes, que le da un poco más de significado al espíritu. Música que no está relacionada mucho con las notas musicales normales. Pueden tener frecuencias sagradas, como el disco que hicimos con mi hermano. Hay un par de temas que son míos y los demás de mi hermano. Y yo produje el disco. Que todo se haga accesible en ti. ¿Tiene café, mija, o no? Sí. Sanación en todos tus células, en todas tus memorias. Ha crecido entonces un poquito. En este momento estoy viviendo en Colombia, pero vamos a ver si prontamente podemos regresar a vivir a Ecuador con mi compañera y compartir aquí pues la medicina, la música, con los amigos, con la gente que ha estado de alguna manera cerca de nosotros en todos los procesos que uno ha pasado en esta vida, ¿no? Contento de poder estar aquí en este espacio, conociendo más de la medicina, conociendo más de la vida, aprendiendo cada día de uno mismo, de los errores que uno comete y de las virtudes también que uno tiene. Ahí vamos caminando. Soy una especie de metamorfosis. Tuve que conocer bien la oscuridad para poder salir a la luz, renacer nuevamente al sol. Y ese es el camino. Ahí vamos, y un mundo de luz, de amor y de hermandad. Padrecito Santo, permiso para hacer la utilización de tu medicina sagrada. Aquí en este momento, en este lugar bendito, que están estas llaves para nosotros, los hombres, para poder conectarnos con el universo, con Dios, con Amaro, con Hanayari, con el águila, con todos los elementales de luz que nos acompañan en este universo. Voy a dejar abierto este espacio para coger esta medicina sagrada. Mira, ya están sequitas ya, ¿no? Mira, Y estas son las medicinas que son poderosas. ¿El tabaco qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Cachado, no? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? Claro, si yo al doctor Pinto le puse como a 130 doctores de la Bienal de Naturopatía. Había un caso de una señora que estaba vestida de negro totalmente. Y yo le puse el tabaco y dice que ese rato fue como al hotel a vomitar. Al siguiente día la señora regresó vestida de todos los colores. ¿Ah, sí? Y era la esposa del doctor francés que dio la charla sobre descodificación dental. Descodificación desde el vientre de la madre para que no te de caries ni nada. Como una proyección de toda la información molecular que tenemos. Digo ya, Julito, puro tabaco silvestre. Y la gente no sabe muchas veces que eso es tabaco, ni siquiera sabe. El tabaco es una planta de reconexión, pues activa toda nuestra memoria ancestral. El tabaco limpia, el tabaco sirve para la sinusitis. El tabaco es una planta vomitativa para cuando uno tiene empacho y cosas así, lo puede sacar a través de esta planta. Diferentes formas de prepararlo. Lo fumado ya es más sagrado, es la parte ritual de la conexión del hombre con la naturaleza. Esta planta fue puesta aquí por el gran creador, el gran chamán ancestral. Nos puso aquí estas bendiciones para el hombre. Esta medicina. Dejamos
controlar el campo de energía para que siga proyectándose dentro de este elemental sagrado. Así es. Yo soy la miel y es tiempo de conectarte con tu más honda verdad. Que abras tus alas y que empieces a volar. Eso lo sembró Julio, ese durazno. Desde la semilla. ¿Quién es Julio? Yo soy Julio. O sea, no, aquí no soy Julio, solo para la ciudad. En las ciudades es Julio Vicencio. Mi nombre dentro de Mayu, dentro de lo que significa el fluir, como el río, como el viento, como la onda musical que fluye, es Hatahualpagua, el cual significa el hombre que maneja la mente, el señor de señores. He decidido llamarme así dentro de Mayu para poder coronar mi espacio dentro mío y para que el resto pueda reflejarse dentro mío. Entonces, Hatahualpagua, el señor de señores. Toda la medicina que quieras. Apertura de la energía de esta hermosa tierra, de este hermoso planeta que lo necesita en este momento para que pueda transformarse, para que pueda cambiar, para que la serpiente Amaru pueda generar un cambio dentro de lo que son las sociedades que están tan enfermas. Entonces, este lugar es un punto de luz energética para la humanidad. Me gustan las plantas, me gusta la naturopatía, me gusta todas estas cosas hermosas que nos da la naturaleza. Arriba, en lo alto. Quito, Ecuador. Me considero un Quitucara de la nueva generación. Pai. Aprendiendo de la naturaleza. Mis padres, mis abuelos. Mi padre me enseñó la música, mis abuelos me enseñaron la tierra. Entonces de ahí aprendí yo lo que ahora soy, de mis padres. Yo por acá. Vamos. Vamos allá. Te saludamos al Espíritu Sagrado Divino. Planta de la maruca, planta de la serpiente, que produce la visión dentro de nosotros. Te saludamos dentro de nuestro corazón, de nuestro espíritu ancestral. Y te damos las gracias por ser esa luz que brilla en nuestra glándula pineal, en nuestro interior. ¿De dónde viene esta planta, Julito? Esta planta viene de la Amazonía, su nombre es Amaruca y su significado es serpiente. En realidad es una serpiente galáctica de fuego que cuando entra al cuerpo destapa las cañerías energéticas y equilibra los chakras o puntos maestros del cuerpo. Entonces esta es una de las plantas que va a ser la medicina del futuro porque es una medicina energética con la serpiente estelar galáctica Amaruca. Y les saludamos con respeto y preparando también para la cocción de la medicina sagrada, la ayahuasca. Así es. Así es. Oye, la planta ¿Y tú quién eres? Yo soy Amaru. Mucho gusto. Amaru Gugoto Apanda. Kindi Chisawano que peme kani. Taita orco conata sarurkani. Bambo bambeno guaguashen. Melke son guang mirai guampas. Suma gaita sintreatin. Mure to soy tagune ko soy kaman. Abde enelifia. Y caminamos, pues. Caminamos en este hermoso camino de la vida. Aprendiendo de las plantas, de la medicina también. Guaira viento, guaira luz, Pachamamita linda, madre tierra, Padre fuego, Taita Inti, Padre sol, Yakumama, madre agua. Activación te pedimos para medicina ancestral. Si puso en ipin de Huashcachimbaya, Churi o Chinipa, Huequi, ya.
Yaje bejuko bravo, mado vidara, camarampica, manepi. Use boyaje, bai bucururijo, más y simillaje, vamos de coliki. Activación de medicina, serpiente del universo. Anaconda celeste de la vía láctea, ven a pintar, ven a curar. Ayahuasca lindo, ayahuasca miel. Sanación te pedimos, mi planta de poder. Conexión vital con el universo interior del hombre. Te damos la activación para abrir nuestro centro de energía y conectarnos con el mundo espiritual. Corige, corige, corige. Yajecito lindo, yajecito santo, escalera al cielo. Corige, corige. Esta maravillosa planta se llama cacao. En su estructura molecular tiene una molécula que se llama anandamina, que es la molécula que transfiere la felicidad para las personas que tienen depresión y todo este tipo de cosas. Entonces nosotros estamos aquí haciendo un chocolate especial, el cual es terapéutico por grandes dosis de magnesio y calcio. Este es el bambú. De aquí florece la música. De aquí nacen las flautas, las quenas, pingullos, instrumentos que han sido utilizados por nuestras culturas desde tiempos milenarios para comunicarse con los espíritus. Las flautas son una especie de puente donde la entidad divina baja a través del sonido y lo posee a uno. Y viceversa, uno está emanando esa energía sagrada hacia también esa deidad y hacia obviamente las cosas que pueden capturar el sonido, y eso es todo. Todo tiene vibración, todo puede percibir, las plantas, los animales, todos percibimos la música, y eso es sanación para el alma, para el corazón, para el espíritu, es vida. Ah, está bien, eso que está ahí abajo en el tronco, ¿no? Y allá pegada al tronco. Sí, ¿no? Esa planta se conoce como Banisteriósica api. Estas son herramientas musicales, flautas, todas estas cosas forman parte de una mesa, de un altar. Entonces tú utilizas todas estas cositas, cuarzo, todo para tener activado acá la energía. La mesa donde se pone la ayahuasca, donde se pone el fuego, ¿sí? El tabaco. Hay muchas formas de mesas. Es un trabajo un poco complejo explicar todo eso. La mesa es un estudio ya, porque se usan piedras hembras, piedras macho, huancanqui, piedras fálicas. Utilizamos los elementos de la Pachamama, de la flauta, la música, la guaira. Esta es una mesa temporal, como tú verás, estamos preparando medicina aquí. Entonces no es una mesa así grande con todas las cosas que a veces se podría uno tener, ¿me entiendes? Siempre es importante tener un espacio así. Estas llaves sagradas, este elemental bendito, este bejuco de sanación. Esta es una liana, una enredadera que se va proyectando, se enreda en los árboles, en las ramas, y va tomando su forma de una serpiente.
El elemental de esta planta, uno de ellos es justamente la boa. La boa es el espíritu de la ayahuasca. También el jaguar y el águila, que identifican los tres planos de la existencia que nosotros tenemos: el mundo subterráneo, nuestro mundo, y el mundo superior. Y esta planta posibilita esos enlaces, conexiones inalámbricas de nuestro espíritu con estos reinos, con estos planos. La medicina sagrada de la naturaleza, ¿no? Normalmente la selva pues es una botica, ¿no es cierto? Existe medicina para todos los males. El hombre descubrió que algunos animales comían cierto tipo de plantas para entrar en trance, para vomitar, para sacar cosas. El jaguar es uno de los animales que primeramente comía este bejuco sagrado de la ayahuasca. El hombre, al observarlo, al animal cómo comía, él quiso probarlo también. Entonces empezó a entrar en trance con esta planta. Viajecito miel, sangre de la Pachamama, amo de la luz, de amor y ternura. Viajecito miel, sangre de la Pachamama, Y hay una que parece que es como rayo, amo de la luz, es una forma que yo de me amor y ternura. Trae bendiciones de todos los reinos, mágica visión, estela de sueños. Trae bendiciones de todos los reinos, viajecito miel, tu amor es eterno, eterno. hidratadita, Banisteriopsis caapi, que es el nombre científico, ¿no? Acá se le conoce como diversos nombres en las diferentes regiones selváticas. Esta es la parte macho de la preparación de la ayahuasca. Esos son los bejucos de la Banisteriopsis caapi. Ayahuasca es una palabra quechua que está compuesta de aya, que es espíritu, y huasca, que es cordón. Entonces, literalmente significa cordón del espíritu o cordón del alma. Como todas las medicinas de gran nivel tienen los dos polos, negativo y positivo, pues este es el macho y arriba está la hembra, que son los chagros. Hay algunos tipos de chagros también, para diferentes propósitos y con diferentes potencialidades de medicina, digamos. La chagruna significa en realidad chakra runa. El chakra en la India es los puntos energéticos y el runa es el hombre, digamos, el indígena. Entonces es una planta activadora de los chakras del runa, por eso es que es chakruna. Esto, no, este es el bejuco de la preparación de la ayahuasca. Por eso es que me gusta utilizar bastante la chakruna, que es la maruca, que es la serpiente, la que expliqué abajo. Esa es la misma chakruna, chagro. Ahora lo podemos tantear y sentir. Y antes solo lo veíamos como que de lejos nomás, pero ahora ya lo vivimos y lo tanteamos, entonces eso es algo grande. Claro, después de estar en esta energía y conectado con las plantas, a uno le dan ganas de entrar en esa dimensión, en esa vibración y de sentir todo esto que podemos experimentar aquí, el canto de las aves, mismo el oxígeno entrando en nuestro cuerpo. Es maravilloso estar en contacto con la naturaleza. Y eso es lo que ha perdido la humanidad con las grandes ciudades, de construir selvas de cemento, y donde los niños no puedan conocer el suelo, no puedan conocer el barro, no puedan jugar con la madre tierra. Por eso también la gente se enferma tanto actualmente. La falta esta de conexión con todo lo que nos dio la vida. No hay que olvidarse nunca de la raíz de las cosas. Nosotros tenemos la tierra adentro, es la raíz. Entonces eso es algo grande. Con un vinical, conexión con lo eterno, llave sagrada que abre el Tengo fotos también ya de unas así, sol. Entonces dentro de las variedades de la ayahuasca tenemos varios tipos.
Tenemos acerca de 40 tipos y quién sabe que existan más. Entonces tenemos ayahuasca tigre, ayahuasca sol, ayahuasca cielo, ayahuasca serpentino, ayahuasca mono, ayahuasca auca. En este caso nos quedamos sorprendidos porque en una sola planta tenemos como 7 tipos o 6 tipos de ayahuasca. Algo que nunca he visto, entonces nosotros le bautizamos ayahuasca arcoíris, porque tiene todos los tipos y podemos activar toda la energía, esta bendita energía que se está activando en estos tiempos grandiosos para el hombre y para la humanidad. Preparando una ayahuasca arcoíris que tiene un montón de elementales de la naturaleza que son espectaculares para trabajar como medicina y como remedio ancestral. Te digo, salían de diferentes formas de la misma raíz. Cortabas una y salía sol, cortabas otra, salía colibrí, cortabas otra, salía tigre, cortabas otra, salía... Viaje del colibrí, maestro del vuelo, del vuelo. Viajecito sol ilumina mis días, mantén en mí la llama de fuego encendida. No hay desconexión, todo está unido. Las plantas están unidas ellas entre sí. El cacao crece, los limones crecen y se dan la mano y se apoyan en lo que necesitan. Son como hermanos, son como aliados que se dan la mano y se aportan para salir adelante. Eso es lo que tiene que ser la humanidad para poder surgir, darse la mano para salir adelante. Y así vamos a descubrir un montón de cosas maravillosas que nos van a servir para nosotros, para los ejemplos de nuestra familia, que son nuestros hijos y nuestros nietos en un futuro, y así en generaciones hasta que se haga un campo de energía toroidal. Como son plantas maestras, estas plantas enseñan a través del trance, le indican de otras plantas que son menores en el plano de la... conozca, me presentaré. Yo soy el ayahuasca, me dicen Yahé. Soy la liana de los sueños, cabello de Dios, sembrado aquí en la tierra para conexión. Soy la niérica, la puerta de la vida y la muerte. Soy la niérica, la puerta de la vida y la muerte. Soy la planta maestra de esta dimensión. Soy la llave sagrada que abre tu corazón. Yo soy la medicina que puede curar cualquier dolor del alma, físico, espiritual. Suelo ser amarga o dulce, purgativa soy, purgativa soy. Esto vamos a ponerlo a hervir ahora. Mañana que esté todo el día y como a las 8 de la noche, más o menos, se le pone más agua otra vez. Que siga bajando. Para que tenga el mismo, tenga otra vez más agua. Y ahí, o sea, se puede estar toda la noche. Ya la ayahuasca ahí, ¿ves? Ahí está machacado ya. ¿Ves? Las ramas que tuviste se machacaron, ¿ves? Mira. ¿Está bien? Está bien ahí para que no se nos suba tanto, Julio. Sí. Ese entra en el otro. Yeah. Me muevo dentro de tu cuerpo y viajo hasta la glándula pineal. Mis aliados son Armina, TTH, DMT, Armalina. Con ellos pinto de colores tu visión. Abro las puertas del cielo y bajo el sol. Todo gira, gira y gira alrededor. Soy la planta maestra, espíritu ancestral, enredadera de los sueños, transhumante impersonal. Vine para quedarme en forma de cristal.
justo en la pituitaria me puedes accionar. Amaro. Déjame guiarte en este vuelo. Salud y buena pinta, hermano. En este reino del amor, del Padre Sol, del amor, del Padre Sol. Ahora sí usted. Todo en perfecta armonía con Apu Punchay. Mi poder está en lo que fluye, todo lo puedo transformar. Bueno, salud y buena pinta. Salud y buena pinta. Vengo en este tiempo tu conciencia a despertar, para que florezca en ti la luz universal. Todo en perfecta armonía con Apu Punchay. Mami Taquilla me da la fuerza, el Taita Guaira me da su voz, la Pachamama me abre el sendero, con el fuego me entiendo yo. Mami Taquilla me da la fuerza, el Taita Guaira me da su voz, la Pachamama me abre el sendero, con el fuego me entiendo yo. Con el fuego me entiendo yo. Bueno, bendiciones, salud con todos. Salud. Salud y buena pinta, planta central de luz, planta maestra, con amor. Con el fuego me entiendo yo. Para volver a empezar de nuevo. Estando una vez en México me hicieron un acertijo. Decía así: mi madre fue una centella, mi padre un rayo es, que resumba como aquel que camina a las estrellas. Cuando las flores más bellas van a reverdecer, en los campos al llover cuando florecen en mayo. Hijo de centella y rayo, ¿puedes decirme quién soy? Dígame quién puedo ser. Mi madre fue una serpiente, mi padre el quinto sol, que nos brinda su calor desde el centro del sistema, para que el humano pueda conectar su corazón. Nos dejaron toda una enseñanza, toda una escuela de conocimientos a través de la magia y de la fuerza que ellos utilizaron. Uno de ellos era Viracocha o Pachacamac, ¿no? Y el otro era la serpiente emplumada, Quetzalcóatl. Entonces por ahí va la música, que uno pueda dejar a la gente también con la posibilidad de pensar y aprender un poco de la visión de nuestros pueblos ancestrales, que tuvieron una gran religiosidad. Y claro, toda es a través del manejo de las plantas de poder. En México el peyote, los hongos. En Sudamérica pues tenemos el ayahuasca, tenemos el toe, tenemos la huilca, que es la delantera peregrina, tenemos toloache, tenemos una serie de chamico, de plantas, además del tabaco y otras, que son los verdaderos conectores y que han propulsado la inspiración y la composición, no solamente en la música para estas culturas, sino para su vida diaria, para su desarrollo como tal. Mucha magia es el ayahuasca, las plantas de poder. Y la planta lo que logra con uno es centrarlo, es guiarlo, es enseñarle, ¿no? Y mostrarle las cosas a través de la pinta o visión que se conoce, ¿no? Cuando en tus alas me llevas a volar, a volar.
va quedando el mundo irracional. Eso ahora mismo sí que hace si uno se toma una tacita de eso. Te hace vomitar y cagar. Nada más. Nada más. Purgativo no. ¿Y cómo es que se convierte en lo otro? Ese ya es un proceso más largo, todo es con fuego. Todo es el fuego, ya después se pone la pinta, hay que sacar la hoja de la pinta y eso ya hay que ir con mucha lentitud cocinándolo para que vaya bajando. ¿Sí? La planta tiene como varios estados, ¿no? De primero uno toma y queda en un momento de tranquilidad. Hay que sumirse en ese mundo de no preocuparse de ninguna cosa de afuera, solo centrarse en uno. Una vez se nos regó yagé en un tambor y se quedó manchado ese tambor. Y un día fue donde el maestro de nosotros y le pregunté, maestro, ¿por qué se quedó el yagé manchado en el tambor? Entonces me respondió, así mismo como se queda manchado en el tambor, se queda manchado en tu interior. Claro, entonces es que yo cocino en una olla de aluminio, en una olla o le pongo en un recipiente de plástico, el plástico no le contamina al yagé, sino al yagé se le mete el plástico. Al yagé se le mete el aluminio. Es una molécula tan grandiosa que se codifica. Estos cristales que es lo que tiene la ayahuasca o el yagé, estos cristales tienen una codificación que se activan, depende de la intención de cada persona. Entonces, es que yo tengo una intención positiva, esos cristales van a ir de una forma positiva y van a actuar de una manera positiva en el cuerpo humano. Pero si es que yo les activo de una forma negativa, esto va a actuar de una manera negativa. Y eso lo demostró Masaru Emoto con los cristales de agua, los cristales en el agua. Entonces él demostró con la palabra y con la oración. Entonces decía, un ejemplo, te amo, le decía al agua. Y le congelaba y a través de un método especial que captaba las fotografías del agua en ese momento, salía un cristal de 6 puntas perfecto. Entonces le decía, te odio. Y el agua se salía muerta. Entonces ahí se dio cuenta de cuál es la importancia de la onda, de la vibración que uno le pone a las cosas. Y eso es lo que vivimos aquí, lo que hacemos aquí. Ponemos una buena vibración para manejar una onda. Si tú te tomas un yagé malo con una mala intención, te pasa esa vibración. Y hay personas que te dan un yagé y te bajan el nivel porque no tienen esa vibración. Y es más, ni siquiera ellos preparan el yagé. No saben ni cómo fue hecho, no saben de dónde salió. Aquí en la finca Mayu, nosotros lo que hacemos es preparar un yagé en el cual asegure su vibración y su pureza a los mejores estándares. La preparación de la ayahuasca tiene diferentes maneras, o sea, cada cultura o cada ayu o etnia, los chamanes han desarrollado como su forma de preparar la medicina. Algunos juntan todos los componentes, las hojas y la liana de una vez y lo ponen en forma de cruz y lo cocinan 8 o 10 horas y lo sacan. Otros pues lo machacan, ¿no es cierto?, las dos partes y lo dejan remojando en agüita y lo toman de manera cruda. Yagé crudo se conoce. Hay otros yagés que son más espesos, que tienen un poquito más de tiempo de cocinamiento. O sea, tú puedes observar que aquí hay 2 ollas. Están llenas de líquidos. Estamos juntando todos los líquidos del cocinamiento de la planta. Una vez que ya ha terminado de cocinar la liana, se saca la hoja de la otra planta, que es la chagruna, la que está ahí al frente. Es la que pinta la ayahuasca. Entonces ella deposita los colores en el ayahuasca. Hay que dejarla cocinar por unas 3 o 4 horas también y después sacarla, ¿no? Colarla y empezar a darle fuego para bajarla. Si uno quiere llevarla a un nivel de miel, para eso, de todas estas cantidades que tenemos aquí de agua, solamente queda un poquito así, no es una cosa más que eso, mínimo, del cual le podemos sacar un frasco de ayahuasca. Pero claro, que es una ayahuasca muy poderosa y muy especial. El ayahuasca ya está listo. Cuando uno lo saca ya en más espeso, en miel, eso puede durar muchos años. Si no le cae agua, muchos años. Esa es la preparación a grandes rasgos, digamos, de la ayahuasca. ¿Cuál es el peligro de todo esto? Lo que pasa es que utilizan plantas que no deberían usarse juntas, como el floripondio o guanto, junto con
con la ayahuasca. Nuestro cuerpo se convierte prácticamente como en un campo de batalla de dos espíritus de dos plantas diferentes, ¿no? Entonces la persona sufre muchas alteraciones por la combinación química que tiene pues la datura, el floripondio. Entonces no, para mi concepto no es bueno manejar la ayahuasca de esa manera. Pero la forma correcta de prepararlo siempre es así, con estos dos componentes, el mariri y la chagruna, la conexión vital. Después viene un momento como de preocupación, porque a veces como que nuestro cerebro no sabe lo que pasa y nos dan como bostezos y ganas de pararnos, de caminar, de andar, de mirar, hasta cuando ya vienen las ganas de vomitar, ¿no? Muchas veces vienen ganas de arrojar. Entonces uno, cuando viene ese estado, pues uno empieza a liberar todas las cosas que tiene a través del vómito y a través de la deposición. Después de una hora y media o un poco menos también, uno como que queda más liviano y puede relajarse, extenderse en el piso, y ahí empiezan a venir unas figuras caleidoscópicas de colores. Esas son como la puerta de la visión. De poco a poco vamos a ir ingresando en nuestra vida, en nuestra familia. Nos sentimos dentro del vientre de nuestra madre, nos sentimos dentro del vientre de esta Pachamama. Podemos comunicarnos con las plantas, con todo lo que se mueve, todo lo que existe, todo lo que vibra. En ese momento está en contacto también con nosotros, con nuestra vibración. Y la música es una cosa fundamental para guiar este viaje interior, para guiar el vuelo, ¿no? Lindo día. Precioso. La música se transforma en una luz que abre diferentes puertas y lugares por el cual el hombre tiene que transitar. Recíbeme en tu cuerpo, yo soy la miel, es tiempo de conectarte con tu más honda verdad. Suerte. Bye. Que tengas una buena vida. Que abras tus alas. Igual para todo el universo. Buena vida. A volar. Retira el velo. Levanta vuelo. Abre esta puerta sideral. Acúname en tu seno, madre ancestral, yo quiero. No tengo miedo de sentirte en mi interior. Quiero crecer bajo la luz del Padre Sol. Retiro el velo, levanto vuelo, abro mis alas y comienzo a volar. Que es tiempo de un nuevo sol, de amar la tierra, sembrar la esperanza, la vida. Es tiempo de un nuevo sol, de luz, de estrellas que brillen dentro del alma, eternas. Abuelo Guaira, espíritu invisible, Abu del viento, chamán de las alturas, tú que manejas la fuerza del rayo, ayahuasca, madre de todas las madres, planta del espíritu, fuerza ancestral, liana de los sueños, enigma sagrado, mariri chagruna, conexión vital, planta de los dioses, escalera al cielo, espejo del alma, la nueva visión, Dios engendrado dentro de uno mismo, luz que germina y abre otra frecuencia. Conéctame con mi maestro Pachacamac, conéctame
Conéctame con mi maestro, Viracocha. Conéctame con mi maestro, conéctame con mi maestro interior, Padre Sol. Yo soy muy afortunado de conocer esta planta, esta medicina, y de ser músico. El hueso de un albatros. Y de poder investigar, hacer ceremonias con esta planta y de poder ayudar a quienes me lo piden, a través de la música, a través de un consejo. Y la música es para eso. La música es para despertar la esencia de las cosas. La música es la energía vital que mueve todo en el universo. La música es una espiral de colores que viaja por toda nuestra galaxia. Y cada mensaje es como una fotografía que queda plasmado en el tiempo. Eso es la música. La música es la vida. Entonces nosotros llegamos aquí a comprender muchas cosas y a entender. Y la música fue el vehículo para poder despertar tantas emociones, tantas cosas en mí y en la gente que me ha rodeado, en la gente que ha llegado a mí. Ahí vamos navegando en esta barca celeste por el universo. Ahí vamos. Para quienes fuimos creados para esto, para ser guerreros. Es hermoso. Un ejército de luz, un ejército de amor, para despertar al dormido corazón. Reconocerse a veces que somos parte de esta tierra. Tenemos todos estos componentes mágicos, habitan en nosotros. Somos uno con la naturaleza. Es la razón por la que estamos aquí, para aprender, y quizás el proceso no sea entender más allá de lo que es la ayahuasca, sino empezar a conocernos nosotros mismos. Porque cada uno de nosotros tenemos un mundo maravilloso adentro, un macrocosmos donde está brillando también un sol, que es la glándula pineal, donde todas las cosas están ahí dispuestas y nosotros podemos viajar, podemos utilizar todas esas herramientas que nos han sido otorgadas y que quizás por desconocimiento, por tabú, no hemos logrado hacer uso de ellas. Pero este es el momento para encontrarse con uno mismo a través de esta medicina sagrada de la ayahuasca. ¿Y por qué tú crees que es importante encontrarse con uno mismo? Si ya cuando tú sales de la escuela, vas para la universidad y tienes un trabajo en una oficina y puedes hipotecarte y tu seguro médico te lo cubre todo. Pues mira, pues nuestro pensamiento, al no ser personas tan estudiadas en universidades ni nada, sino más bien todo lo aprendido es parte de un proceso que la vida misma se ha encargado de a uno irlo llevando tanto por el conocimiento de la música, a través de las bondades que los instrumentos tienen y que se dejan querer. Lo mismo las plantas de poder y lo mismo muchas otras cosas que uno va descubriendo en el lapso de caminar, de viajar. Pienso que es importante para esta humanidad en un momento que pueda ya despertar y ser consciente de todas las cosas que pasan, de todo lo destructivo que es el hombre, lleno de tecnología, pero solamente piensa en su ambición y poder y no piensa en lo que nos da la vida a nosotros. ¿Por qué tú crees que es importante entender una planta? Porque una planta es todo un ser que ha estado mucho más tiempo que nosotros aquí. Ellos manejan otra información. Los árboles son el pueblo de pie.
son nuestros hermanos. Ellos nos brindan su cuerpo en combustible. Todo tiene su balance, todo tiene su equilibrio. Es como el petróleo, que es la sangre de la Pachamama, que en un momento estamos abusando de ella, de ese material, para usarlo como energía, viendo otras posibilidades de energías que no contaminan, que son libres y que nunca van a desaparecer, como el sol. Y nosotros también somos plantas vivientes. Tenemos en nuestro sistema molecular también DMT. Entonces, por eso que podemos soñar y podemos viajar de manera astral, proyectarnos. Ahora cuando tomamos esta planta, este brebaje, lo que hace es conectarnos con lo que ya tenemos dentro y empezar a redescubrir nuestro registro acásico con todo lo que está ahí guardado. Por eso que es importante estas plantas para curar el alma, curar el espíritu. Esta es la verdadera medicina, la medicina de la tierra. Yuyay manda, Juna kausai Pachamanda, Taita urku kunata sarur kani, Bambo bambino, Bambo bambino, Bambo bambino, guagua shena, Meshka shonguang mejai guampas, Suma kaita sente ateng, Murutu soita guena kosai kaman, ADN lifia, ADN lifia, ADN lifia, Casilla Pacífico, Cuchamama manda, Yachay en pleno, Wakati achay, Koyay hande, Koyay manda, Wagua manda, Pipas managatario shana guiñashka, Nyuka hatun taita kuna chirik jak pika, Jaki shamuy, Kausay kona rikurirka, Nyuka la sumak taliarirkan, Makanakoy kunapi guiñarkan, Kitupi purirkan, Shoksh me juntak, Ashakota malenki, Ani pugjata pugjashpa, Nyaupa kosaita guaira apang, Kuna pakisinchi, Alichi wakach fineachi, Sayarene sumatatakene, Jekona bachakonat, Nyuka suma kosaita tarinkap, Jekona bachakonat, Same guatakonape, Soma murokonata jekunkap. Esta es la nota ignata, Andes urku manta guambrakani, Hatun apukon, Sinchi mele urku, Kuy hiwata fuku chispa, Kuy, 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 kuy. Sapaya purirkani, Nyuka guakunaguan rimarishfa, Dumirunaguan muyukunaguan kugyarishfa, Jamma gogonaguan kugyarishfa, Tushurikushpa, Mushurikushpa, Maskanaguspa tingarikushpa, Jaktakunapi mañankunapi, Tarirkanchik chaparkanchik pachakunata pukarakunata, Takirikushpa, Tushurikushpa, Ñaupa takikun, Ñaupa yachaykun, Ñaupa yoshaykun atuparemon, Mandalas amares, ondas musicales, Ankashena kendeshena, frecuencias esenciales, Tukuikunata tanta cherkani, Hawapetan mangui, Hawapetan mangui, Hawapetan mangui, Charingap, Juna kunapa hawapacha. Taita urku kunata sarur kani, Bambo bambeno, Bambo bambeno, guagua shena shena, Meshka shunguang mijay guampas, Suma kaita sente ateng, Muroto soita guena kosay kamang, ADN lifia, ADN lifia, ADN lifia, Wauki Mauricio lifia, ADN lifia, ADN lifia. Vamos de arriba atrás para que lo vas conociendo. Bye.